Bơni abih bang met wa, ană tring plơi pla khăp ing kơmơi kiăng pơdah hăng tơlơi ruă ruê kơ tơlơi phung Yuan kơ tơlơi ñu pơƀuah pơngă tơ̆ng tơ ñu yua dah abih bang bruă akŏ ñu lĕ ñu čih lấy dân làm gốc. Yua anŭn đường Hồ Chí Minh đưm đă đah hlâo dih ñu hmâo ruă ruê, ñu lĕ lấy dân làm gốc. Samơ̆ truh rơnŭk anai, kơnuk kơna cộng sản anai ñu hmâo lấy dân làm gốc mơ̆. Yuan ƀu hmâo tah, yua anŭn tơlơi anai mơi brơi ih hmư̆ kơ tơlơi tơ̆ng Yuan ñu pơhiăp anai met wa. Kơ tơlơi ñu lĕ lấy dân làm gốc anai. Anŭn brơi ih thâo klă ƀuh mơ̆n. Hồ Chí Minh đó chính là xây dựng Đảng của dân, do dân và vì dân. Câu nói nổi tiếng đó là Đảng ta luôn lấy dân làm gốc. Và thưa quý vị, thực tiễn trên 90 năm qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam, Đảng ta đã làm nên những kỳ tích lịch sử, đó là thống nhất non sông, phát triển kinh tế và đánh đuổi các chế độ thực dân cũng như đế quốc ra khỏi bờ cõi. Đây là một kỳ tích của Đảng, của dân tộc, mà điều đó chứng minh rằng Đảng ta đã rất coi trọng đến vấn đề lấy dân làm gốc. Không có dân thì không làm được cách mạng, không có dân thì cán bộ không hoàn thành nhiệm vụ, và cán bộ không bảo vệ dân thì cán bộ đó sớm muộn cũng sẽ thất bại. Vâng, thưa quý vị, ngược lại với những quan điểm đường lối chủ trương chính sách của Đảng Cộng sản Việt Nam, đường lối của Chủ tịch Hồ Chí Minh đó là lấy dân làm gốc. Cán bộ thời nay, đâu đó vẫn có những cán bộ đi ngược lại quan điểm chủ trương đường lối đó mà họ cho rằng họ đang đúng. Có lẽ vì cái mác gọi là công bộc của dân ấy mà họ đã làm đi lu mờ mấy cái mục tiêu lý tưởng. Vào Đảng để làm gì? Vào Đảng. Tơlơi ih hmư̆ laih, kơ tơlơi ñu lĕ lấy dân làm gốc. Anŭn ih hmư̆ tơlơi pơhiăp anai met wa ană tring ƀuôn sang, ƀing Yuan ñu pô. Hiư̆m pă tơlơi pơhiăp anai. Hiư̆m pă abih bang lấy dân làm gốc anai. Ră anai kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam anai ñu lấy dân làm gốc mơ̆. Ñu ƀu hmâo tah. Chính thức Yuan ñu kơ tơlơi ruă ruê anai, ih ƀuh laih. Lấy dân làm gốc tơdah pô hlơi hơdip amăng trong xã hội Việt Nam, Đảng ñu lĕ. Ñu ƀu hmâo lấy dân làm gốc ôh. Jing tơ ñu anŭn hlâo tơ čơsat ƀai. Yua anŭn ta ƀuh klă kơ tơlơi anai, abih bang dram gơnam, mơnuih mơnam, laih dơ̆ng kơ tơlơi bruă. Ñu ƀu hmâo kơnang ană ƀuôn sang, ñu ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh. Yua hơget, ñu ngă khua kiăng hmâo ană ƀuôn sang. Ngă ia drao kiăng hmâo pô ruă, ngă nai kiăng hmâo čơđai pô pơtô. Ñu pơtô čơđai. Ngă mục sư hmâo pô đaŏ, anai yơh. Samơ̆ đối với Đảng Cộng sản Việt Nam ră anai, ñu ƀu hmâo lấy dân làm gốc ôh. Ñu lấy ñu làm gốc. Anŭn anai thiệt hại pô, ih ñu pô, trơi hrĕ ñu pô, pơdjai ñu pô. Ñu anai krăp hmư̆ kơ tơlơi pơhiăp dơ̆ng, met wa. Để cống hiến, để làm người đầy tớ của dân. Nhưng khi họ vào Đảng rồi thì họ lại đi ngược lại và họ đàn áp nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, chúng ta thường biết rằng dân có vị trí quan trọng trong đời sống xã hội như thế nào. Dân có vị trí quan trọng trong một tập thể như thế nào. Đủn thuyền cũng là dân, lật thuyền cũng là dân. Họ rao giảng thì rất hay. Họ nói đạo. Yua ih ƀuh tơlơi pơhiăp anai. Sa tơlơi kơnơ̆ng Đảng Cộng sản Việt Nam ñu kơ̆n, ñu kiăng hrăm kơ lĕ abih bang. Pơkŭp sŏng, ăt ană ƀuôn sang mơ̆n. Ƀôdah pơđang sŏng, ăt ană ƀuôn sang mơ̆n. Ñu lĕ lật thuyền cũng là dân. Anŭn lĕ ƀu yơh. Nơ thuyền cũng là dân. Yua kơ tơlơi pơhiăp anŭn, tơlơi abih bang bruă kơjăp ană ƀuôn sang. Tơdah ană ƀuôn sang, ană ƀuôn sang ƀu hmâo, ană ƀuôn sang ñu ƀu hmâo prăk, pă ñu mă. Yua ñu ƀơ̆ng prăk ană ƀuôn sang. Tui hăng hŏ Nguyễn Phú Trọng ñu hmâo lĕ. Hiư̆m pă ñu lĕ. Chính quyền nhà nước đầy tớ của dân ñu lĕ. Samơ̆ ñu đầy tớ của dân mơ̆. Ƀu hmâo, tơlơi ñu pơhiăp đôč. Yua anŭn anai Đảng Cộng sản Việt Nam anai trước sau như một, ñu glưh yơh. Kơ Đảng kơ ñu anai, ih ƀuh, tơlơi pơhiăp anai. Đạo đức thì rất hay, nhưng khi họ thực hiện thì họ lại không nghĩ đến điều đó, mà họ nghĩ đến quyền lợi, lợi ích nhóm của họ. Họ không hiểu rằng miếng đất tổ tiên cha ông và họ có giấy tờ đầy đủ. Ấy thế nhưng mà nhiều nơi, nhiều địa phương, cán bộ bất chấp chỉ vì những lợi ích, chỉ vì những đồng tiền dơ bẩn mà họ bất chấp hết luân thường đạo lý và họ không tôn trọng nhân dân. Tôi đáng buồn nhất đó là hiện nay trong cả nước, ở nhiều tỉnh thành, nhiều cán bộ chưa tôn trọng nhân dân, nhiều cán bộ coi thường nhân dân và nhiều cán bộ đã và đang chà đạp lên quyền lợi của người dân. Quý vị cứ ngẫm, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng dạy đó là phải lấy dân làm gốc. Dù anh có là công an, anh là bộ đội, hay là cán bộ công quyền cấp cao hay cấp thấp, là trưởng thôn hay ủy viên Bộ Chính trị, hay là cán bộ ở trung ương cũng vậy. Nếu không tu trí, nếu xa rời nhân dân, xa rời đạo đức cách mạng, thì sớm muộn cũng sẽ thất bại. Làm gì có chuyện cán bộ của dân mà lại quay ngược lại với những quyền lợi của nhân dân, không biết bảo vệ nhân dân. Đó là cán bộ hư hỏng, đó là cán bộ sớm muộn cũng sẽ thất bại. Tôi chưa nói đến chuyện tù tội, bởi vì tù tội phải chứng minh. Nhưng có một quy luật đời, đó là quy luật nhân quả. Anh gây nhân nào, anh tạo nên nguyên nhân nào thì anh sẽ hưởng kết quả đó. Nguyên nhân của anh đó. Ih ƀuh laih, kơ lă, tơlơi pơhiăp mĕt wa ƀôn sang khăp ing. Pih pang prŏ, gieo nhân ƀơi, sẽ ƀơ̆ng nhân anŭn yơh. Pla boh ƀơi, rai boh ƀơi, ñu mă boh anŭn. Yua kơ tơlơi, kơ tơlơi hơdip ră anai lĕ pih pang kơnung djuai mơnuih. Ƀu djơ̆ kơ Yuan, ƀu djơ̆ kơ na, jing čơđai dŏ tar ƀar mơnuih. Prŏ ngăt kơ̆t ngă ƀu djơ̆ ñu či kơ mă rŭ tơlơi anŭn. Tui Đảng Cộng sản Việt Nam ră anai. Ñu či pŏk mă dơ̆ng kơ prŏ kơ ñu ngă. Ñu dŏ ƀu djơ̆ riêng ană ƀôn sang ta pô, ană ƀôn sang ñu pô, ñu ngă mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Yua kơ ñu ƀu hmâo mă người dân làm gốc ôh. Chính vì lợi ích cá nhân, laih dơ̆ng tui sĭ ană ƀôn sang, tui pơdjai ană ƀôn sang, tui prai kơ ană plơi pla. Samơ̆ ană plơi pla yơh tuh jia ñu rĭm blan, ñu ƀơ̆ng prăk blan. Ană plơi pla yơh. Sai huă ñu ƀơ̆ng ñu, jơlan păt thê đĭ ñu, ană plơi pla ngă. Ñu kơnơ̆ng tuh anai, samơ̆ pă ñu pơdjai ană ƀôn sang. Mă lŏn ană ƀôn sang, prai ană ƀôn sang, hiư̆m pă. Ñu hmâo tơlơi hơdip mơ̆n. Ñu hmâo tơlơi hơdip, ñu či djai kơ ñu pô. Anai mơ̆ hmâo phara ñu taih kơ sơi ñu pô, teng kơ ñăm ñu pô yơh. Tui kơ Đảng Cộng sản Việt Nam anai, anai krăp hmư̆ dơ̆ng tơlơi pơhiăp. Đó là đi ngược lại với nguyện vọng của nhân dân. Nguyên nhân của anh đó là chà đạp, bảo kê, ăn tiền và không hoàn thành nhiệm vụ, hoặc có hoàn thành nhiệm vụ cũng ở dạng báo cáo lá mà thôi. Thưa quý vị, những con người như thế này, dưới quan điểm góc nhìn chúng tôi thì tôi chắc chắn rằng họ không có những lý lịch tốt đẹp, hoặc là mua quan bán chức, hoặc là chạy điểm, chạy chỗ, hoặc là đút lót để vào những vị trí cao. Mà khi họ đã bỏ tiền ra, họ mua chức, mua vị, thì họ bằng mọi cách, kể cả đi ngược lại với quan điểm mong muốn của nhân dân, họ cũng sẵn sàng chà đạp để họ lấy lại cái gì? Để họ lấy lại cái tiền mà họ bỏ ra, họ mua quan bán chức, mua vị trí đó. Thậm chí có những người bỏ đảng không xứng đáng, không phải là người tốt. Chính vì vậy, ngay cả trong công an và ngay cả trong quân đội, và thậm chí ngay cả những cán bộ cấp cao, đó là ủy viên Trung ương Đảng, nhưng nếu không tu dưỡng đạo đức, không vì nhân dân, không xác định mình là công bộc của dân, thì sớm muộn cũng sẽ vướng vào vòng lao lý. Và cái điều tôi nói chắc chắn đó là sự thất bại. Thưa quý vị, việc đi vào vòng lao lý đó là phải vi phạm pháp luật, vi phạm các quy định của Đảng. Nhưng cũng có lúc pháp luật chưa sờ tới. Nhưng cái điều quan trọng nhất đó là quần chúng nhân dân họ nhìn vào cái bản mặt những cán bộ tham ô tham nhũng. Yua anŭn ih ƀuh laih kơ tơlơi pih pang tơlơi pơhiăp, laih dơ̆ng hăng thâo kơ tơpul mơnuih ƀôn sang, tar ƀar lŏn ala thâo klă kơ tơlơi anai. Yua kơ ñu tŭ sĕt ñu pô, ñu thâo ñu soh yơh. Yua anŭn mă mơ̆ng thâo ñu soh hiư̆m pă, ñu pơtă kơ ană ƀôn sang, laih dơ̆ng ană pul kơ ñu pô, laih dơ̆ng ƀu hmâo tơlơi hơdip tah. Yua hrơi anai, jing ƀu hmâo thời cơ quá muộn, kơ tơlơi ñu sửa chữa mơ̆ng tơlơi nội bộ của Đảng kơ ñu pô. Hiư̆m pă lŏn ñu sĭ kơ Trung Quốc laih. Ƀôn sang ñu čăm lu mă krư̆ lu laih. Hiư̆m pă ñu dưi ngă dơ̆ng. Anŭn anai kơnơ̆ng ñu ƀuh ñu tơ ur dŏ. Pơkra dơ̆ng tơ ñu pô. Anŭn mĕt wa. Anŭn hlâo tơ ñu pô ñu thâo tơlơi anai. Ană ƀôn sang mất lòng tin với Đảng. Tơ ñu pô, tơlah ñu pô. Anŭn yơh tơlơi anai mơi brơi ih hmư̆ dơ̆ng tơlơi Yuan anai. Họ nhìn vào những bản mặt của những cán bộ mà không tôn trọng người dân. Dân là ai? Dân chính là cha mẹ mình, dân là tổ quốc, dân là đồng bào, dân đã bao bọc nuôi dưỡng và đóng thuế để cho cán bộ làm việc. Ấy thế nhưng mà cán bộ lại không hiểu những điều đó. Họ câu kết với nhau, họ ăn chặn với nhau từng những đồng tiền xương máu, ví dụ như những đồng tiền ở trong chống Covid-19 vừa rồi, những đồng tiền của chuyến bay cứu trợ và các dự án, những bàn thắng cách mạng này, họ bất chấp, đó là họ đã đi ngược lại với quyền lợi của nhân dân, đi ngược lại với mục tiêu lý tưởng của Đảng. Thưa quý vị, tôi đã rất nhiều lần nói rằng thậm chí nhiều đồng chí đảng viên cũng chưa hiểu cái mục tiêu lý tưởng của Đảng là cái gì. Nó không phải cái gì kiêu sa. Nó là cái thực tế, đó là bảo đảm đời sống an sinh xã hội cho nhân dân. Đó chính là mục tiêu lý tưởng của Đảng ta. Mục tiêu của Đảng ta đề ra là Anŭn ih hmư̆ laih kơ tơlơi pơhiăp abih bang bruă ñu pơƀuh tơdang tơ ñu, mơi brơi tơ ih ƀuh tlang klă kơ tơlơi anai ră anai mĕt wa ană ƀôn sang. Anŭn tơlơi anai kơnơ̆ng ñu ƀuh kơ ñu pô ñu ƀu dưi hmâo rơkơi kơčă tah ră anai. Anŭn ta krăp lăng dơ̆ng kơ tơlơi kơnuk kơna cộng sản tŭ či ƀơi ñu či ƀlŏr, tŭ ƀơi ñu či tlưh kơ ñu pô. Yua anŭn bơni kơ abih bang Jrai New Free mơguah anai mơdah brơi kơ ană ƀôn sang ta, ƀiă mơnit mông, bơni kơ hŏk mơak ƀing krăp lăng kơ tơlơi anai. Hrŏk brơi mông tơdơi ƀing hmư̆ hmư̆ ruă ruê, ha sĭt nik ka pơtôm num ôh, laih kăn ta djăp lơmơh. Anŭn ƀing ih bình luận kơ mơi hmâo mơnit mông mơi brơi kơ lĕ dơ̆ng hăng tơlơi mơdah anai. Ruê bơni abih bang ƀôn sang khăp ing.